Pathen thu chomcha ana sei utin, sautah kahin sei lou ding ahin. Pathen in ipi jah u hen lang hile pha ding ham tia agon aum kha a, Pathen in eimanchah uva kona in jahsah kha u le, chuchu in seidoh ding ahiuvin. Pathen thu chomcha in sei masang ken taona khat hin nei inge kati. O Pakai, phat chomcha na thu hin seidoh ding kahin, nangman nahin mangcha in lang. Kahin phohdoh ding na thute ho hi Pakai nangman phatthei neiboh peh in lang, kadiuva phatchomna ahi a, malam kalsonna kanei theina diuvin, nangman kalah uva ahung lhah a, neikikhoppi kit uvin tia, na anga kahung tao ahi. Amen. Tunia hi ngailut chungchang thu hi kaseidoh nomin. Gam ngailut jong aphatchom in. Gam ngailut ho gam a chengin, chule ji ngailut jong aphatchom in. Pasal khat chun ji chu ngailut ti ngai le thu thu a nung thei ahi ti hi ihesoh kei uvin. Hia chu tuni kho a hi chomcha kaseidoh nom chu ipi ham ti ahile hin, Pathen ngailut hi idiuva ipi ham aphatchomna ti hi Pathen lekhabu in aphohdoh uva ina vet ding ahiuvin. Ahile tunia hi kaga doh nom khat chu ipi ham ti ahile hin, Pathen ingailut u hi ipi ham aphatchomna, chu hi mimal cheh in khatvei ina kidoh diuvin kanomin. Christian ihung hinau hi isen itu uva pat a hung kipat ahitan. Chuchu Pathen kangailu e tia hi ihung khosah to peh ahiuvin. Ahile Pathen ingailut u hi ipi ham aphatchomna ti hi kidong leu hen, tuni kho a hi mi ijat in point ijat tobang iseidoh thei diuvem ti jong hi ina kidoh diuvin kanomin. Tuni kho a hi Pathen ngailutna, eihon Pathen ingailut pau hi eiho dinga ipi phatchomna um em ti hi neokhat kahin seidoh ding ahin. Hijeh chun Bible na phongdoh hitin, Hebrai bung 11 chang 16 chu bonchauvin khatvei na simdoh ute. Ahin tun amahon chuche sanga phajo, nomjo, hichu ipi ham tile hiche vannoi leiset a asei ahin na, khat atup u ahin, ati chu na. Hiche vannoi leiset sanga nomjo le phajo, hiche Pathen mi masa hon, mithengte chun ana tup u ahin, hiche chu ipi ham iti ahile hin, vangam ahin na. Hiche vangam kiti hi phat masa lai, phat nukhah lai peh a pat Pathen mite hin ana tup u ahin. Hiche atup u vangam hi koi a ding ham? Hiche vangam kiti hi isei isei jeng uvin koi ho a dinga kigong ham iti ahile hin, First Corinth bung 2 chang 9 lang chun ave leu chun, Pathen ngailu ho a dinga bou kigong ahi ti hi akimu chen. Chutia Pathen ngailu ho a dinga bou hiche vangam, hiche i Pakaiyu Jesu Christa chenna khopi hi kigong ahitah le, tunia hi Pathen ingailut u hinam ti hi eima mimal cheh a ikidoh diuvin kanomin. Tulai hin ga kisei sao jep le, eiho kihi tahtah, chule jat dangte tahtah, vannoi leiset a koi chom kati poi e. Mi jouse hin itup u chu ipi ham ti ahile hin, hiche mi masa hon ana tup u, hiche vannoi leiset sanga nomjo le hoijo phajo, hiche vangam chu ahitapon, leiset joh hi ahitai ti hi tunin kaseidoh nomin. Ahinla, Pathen mite a dinga vang chuchu hilou ding ahin. Pathen ngailu khat ihiuva, chule Pathen a dinga kipedoh khat mi ihi tauva ahile chun, Pathen in eigonpeh u, eisahdoh peh u, Tileu hen, hiche van khopi, hiche van gam chu itup cheh diu ahin. Ahinla, chuchu um tapon, chu hi ibol khel u len pen khat ahi ti jong hi kaga phondoh nom in. Hia chu, Pathen ingailutna pau aphatchomna, point khat na iladoh nom u chu. Hiche chu ahin. Van khopi alo diu ahi ti hi kaga seidoh nom in. Hia chu, Pathen ingailut lou le vang chun, van khopi chu anom tave, ahoi tave, ahilou a ahile, ichan gei in anopna pa chu kisei hoi jongle, Pathen ingailut tah a asei uva, hiche van khopi chu kei a ding ahipoi, ahilou le eiho a ding ahipoi ti hi Pathen lekhabu a kon in imudoh uvin. Hijeh chun, tuni hin point khat na kaseidoh nom chu ipi ham ti ahile hin, Pathen in ama ngailu ho a dinga agonpeh, hiche van gam, hiche van khopi, mit na mu kha lou, na a jong ja kha lou, hiche hi itup cheh diu tunin point khat na in kaga seidoh nom in. Chule, Proverb bung 8 chang 17 ana phongdoh kit u hite. Keima eingailute chu kangailun, lunggil tah, lunggil tah a eihol an eimudoh thei je. Kipa ume. Hiche Bible chang hi ivet na ahile, ipi ham, keima eingailute chu kangailun, lunggil tah a eihol an eimudoh thei ati ahi. Hichea kalahdoh nom khat chu ipi ham ti ahile hin, Pathen in jong ama ngailu ho bou angailui ti hi, hiche Bible chang a kon in imudoh uvin. Ahile, tuni hin, ikidoh kit diuva, kadeisah khat chu ipi ham ti ahile hin, Pathen in ama ngailu ho bou angailu thei a ahile, eihon tuni a hi Pakai ingailut u hinam ti jong hi ikidoh diu kanom in. Ivet na ahile, insung thu ingai jong isei a ahile, insung thu a jong ga kisei le, chapang hi a, anu apa ngailu ho khu, nu le pan jong angailut tum chule tisei da ha. A-it tah thil khat um jongle pingap cha jeng ahin. Hiche chu Pathen eihon ingailut u. Ahilou le Pathen ijabol uva, Pathen ingailut, tisei da ham. U tabang khat jong ahin na. Hia chu, ana ve leu hen, vannoi leiset chunga jong hi Pathen in angailut nam mite, Pathen in angailut mihem khat chu akhangtou tultul jengin, ahoitouvin, aphatouvin na. Chu ipi ham ti ahile hin Pathen angailut jeh a Pathen jong ama angailut ahin. Tuni kho hin jong, eihon jong Pathen ingailut uva ahile chun, Pathen in eiho jong eingailut ding ahive. Idalhah uva, einungsun uva ahile, eiho jong einunsun thei u, chule eidalhah thei u. Eingailutna pau jong alahdoh kit thei ahi ti hi kaga seidoh nom kit in. Hiche hi point nina in kaga lahdoh nom in. Pathen chu ingailut uva le aman jong eingailut diu, ingailut lou uva le eingailut lou diu tina ahi mai in. Chule, khatna simdoh be kit u hitin. Psalm 91 chang 15 apat 16 chan chu khatvei na sim kit u hitin. Chang 14 apat na kan sim ding ahi. Aman eingailutna, eikolchah jeh a kahuhdoh ding, kamin ahet jeh a kahuh ding ahi. Eihin kou teng kahou ding, gimgentheina a kaumpi ding, kahuhdoh a kachoi-at ding ahi. Chang 16 lang chu hin ve leu hen. Hinkho sotna kahinsah a, alungna kachimsah ding, kami huhhingna kamusah teitei ding ahi. Hiche hi Pathen kitepna ahin. Eingailut, ipi ham hiche ho jouse chu Pathen in abulhit theina dinga chu angailut angai in na. Hia chu, koi hijongle Pathen ngailu a Pathen kolchah mi chu Pathen in akou teng jongle ahou ding, chule gimgentheina jong aumpi ding, chule hinkho sotna jong ahinsah a, lungna chimsetna ahinsah, chule ami huhhingna jong amusah nalai ding ahi ti ahi. Hiche chu Pathen ingailut pau aphatchomna chu point thumna kaga seidoh nom in. Ana ve leu hen, Pathen ngailu ho hinkho khu asotna sot ahi in. Pathen ngailu louva hinkho mang chate ahilou le koi hijongle, hitobang mi chu ahinkho jong sot lou. Chule, ti sei dam, Pathen in jong anunsun ahi in. Hia chu eihon Pathen ingailut u. Eihon Pathen ingailut uva, ahiu aphatchomna hi. Ham tile, ihinkho jong sot ding, chule gimgentheina i um teng u jongle Pathen in eiumpi ding u. Le ikou teng u jongle nunsun le hila ikoi ding u ahi ti hi kaga seidoh nom in. Amavang koi jongle Pathen ngailutna neilou chu ahinkho jong chom ding, Pathen in jong adalhah ding ahi ti hi avel a kaga seidoh nom kit in chule. Aban na simdoh kit leu hen. Proverb bung 8 chang 21 chu khatvei ga simdoh kit ute. Eingailute chu gou kasemdoh peh jin, athil kholnau mun jouse kadipsoh tai. Na. Pathen ngailu a, Pathen thu a kibulphu mi chu Pathen in jong angailun, chule athil kholna mun jouse jong adipsoh peh chule inchen jong asemdoh peh ding ahi ti hi kinepna lentah um ahi, eiho dinga. Hichu Pathen in ama ngailute chu inchen jong asemdoh peh a chule, athil kholnau mun jouse jong adip peh ji ahi ti hi tunin kaseidoh nom in. Tuni hin veleu hen, vannoi leiset na avaicha ho hi, henge atamjo chu mi ipi sei dam, lam chom cheh a mi vaicha ahi. Ivaichat nau te ho hi ivet na hile hin, atamjo hi Pathen ingailut lou jeh u ahi ti hi kaseidoh nom in. Pathen ingailut uva, Pathen chu ikhohsah uva ahile chun, tunia inchen louchen tahtah, ipi lam hi tahtah, ihinkho hi phatecha Pathen in eisem hoipeh diu, inchen louchen lam hijongle mi chan iphah ding ahive ti hi kaga seidoh nom in. Ale, na veleu hen Pathen helou, helou ale, Pathen jong hoilama um ham ti hephalou mi tamtah jong hi incheng tamtah um in. Ale amaho hi ipi ti incheng u ham? Na, ana kidong leu hen, ihesoh kei uvin. Inchen kiti jong hi alamdol tah a inchen khat aum in. Pathen deilou lam tah a inchen khat jong um kit in. Ahinla hiche laiya Pathen in thil kholna mun jouse adip peh ding chule anei gou jong, inchen louchen jong asemtup peh ding ahi kiti vang hi, hiche hi alhou va alhou, itup diu joh pa chu ahi. Dang khat na ve kit leu hen. Hiche jeh a hi, chule Isaiah bung 41 chang 11 lang chu ve nai le. Amavang Pathen ngailutna neilou, Pathen douna a kisalel, Pathen douna a chon mi ho vang chu mangthah ding ahive akiti in. Tuna hi kaseidoh nom pen chu ipi ham tia le, eiho vang, ineo uva pat a Christian ihung hiuva, Pathen ingailut pau hi mohseh ahipoi ti hi tunin eiho lah a kaseidoh nom in. Tunia hi Pathen ingailut u hi ipi ham aphatchomna iti ahile hin Pathen lekhabu imu soh kei uvin, Pathen in inchen louchen lam hitah tah eigonpeh uvin tin, ahilou ahile Pathen in eingailu uvin tin, ahilou ahile mite hinkho sangin jong hinkho sotsah intin, ahilouleh thil dang tamtah aumin, hiche ho chu iphatchomna ho ahin. Hia hi Pathen ho, Pathen ingailut pau hi thase thei ahipouve ti hi tunin kaga seidoh nomin. Hia chu Israel te phat lai a jong chu bung 6, Deuteronomy bung 6 chang 5 lang chu na ve leu chun, na lungthim pumpi a chule na lhagao pumpi a, na thaneina pumpi a, na Pakai na Pathen chu na ngailut mong mong ding ahi kiti ahi. Tuni kho a jong hi, eihon jong, i lungthim pumpiu le i thaneina pumpiu uva hi Pathen i ngailut ahi ve ti pa hi ka ga seidoh nom in. Ahile, ngailut hi hoiya hung kon ham i ti ahile hin, Bible chu i vet na ahile hin, ngailut kiti hi chunga kona hung kon ahin, hijeh chun, khat le khat kingailu uvin, ati. Chule, John lang chu i vet kit na ahile, Gospel John lang chu, nangho khat le khat na kingailut to cheh uva ahile chun, mite hon keima seijui ding tah nahiu, hichea chu min ahetdoh ding ahi ti ahin. Chuti hi a chu tuni kho a hi ka seidoh nom pen tah chu ipi ham ti ahile hin, houbung lhomcha hijong leu hen, Pathen ngailut kiti hi mohseh ahipon, Pathen i ngailut, thi chan geiya Pathen i ngailut uva ahile hin Pathen in imakho diu thil tamtah agongin, vannoi miten jong eiphah jou lou nau, eiphah jou louna diu, chule ima uva thil tamtah i phatchomna diu Pathen in agonge ti hi tuni hin, ka ga tahlang nom in. Hia hi, thil tamtah, chasetna thei, tahsa lam hi tahtah, lhagao lam hi tahtah, um jongle, ken vang Pathen ka ngailut hi, ka hinkhon thi chan geiyin, lhaso pong kate, chule, Pathen in ka ngailut jeh a, agam nomtah hiche van khopi chu eigot peh ahin, chule ka ngailut jeh a, aman jong eingailut ahin, chule ka ngailut jeh a ka hinkho jong asotsah ding ahin, chule ka ngailut jeh a ka genthei ka hahsat ni teng jongle, ka kou jongle eihoupi ding ahin, chule, ka ngailut jeh a, ka hinkho a thil tamtah aphachom eigonpeh ding ahi ti pa hi, sumil pou tin ho jong, lunglha lou helin pang jing ute ti hi tuni hin achainan ka ga seidoh nom in. I seikhel u, i seival u le Pathen in eingaidam uvin tin, Pathen thu in simdoh ho, chule in seidoh ho, ho chu Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin, eiho malam hinkho a phatchomna le eiho a dinga jong kitilkhouna in nei jute ti hi achainan ka ga seidoh nom in ahi. Pathen in mimal cheh in phatthei eiboh uvin tin, ahatmo um jongle khat le khat kitilkhou to utin, alhu um jongle khat le khat kiphong ding to utin, Pakai hung kahsen iboncha kei uvin, athun ding det utin, chule Pathen hi, ngailutna nei u hitin, chule eiho jong khat le khat, kingailu ute ti hi achainan ka ga seidoh nom kit in ahi, ka kipah e.